Hasteni Kokborok sanai tei Kokborok toke hamjaknai lukurokni bagwi koktwma kaham. Kokborok hapharo kisa salni ulono jutakuk mwnwi kothok hai khe ba comedy toke nugwi mannai hasteni lukurok. Sangrong salo kaisa pandani bisingtwi khe Phakuwa mungwi kwtal Kokborok tokeni casting launch khlaijakha. Pandao actor, actress no karwibo director, co-director, producer koklamni bisingtwi tokeni twiwi swbai sukrubwi sai khna rwkha. Hasteni hukumu mukumuno mwthangwi narwknani juda juda lama tei chaitoklai tongmani bisingo tokebo kaisa kotor chubachuni yak tongo kwcham tongdal tei hukumu mukumuno romwi narwkthani o. Kwtal jorani tongkhor bai swnamjaknai o toke khursathai kwlaio. Sal kolok romwi Kokborok tokeni hapharo samung tangwi tongnairok. Sai sai jwngjalni bisingtwi phano Kokborok tokeno kuchuk thaio tisana bagwi saktharwi chaitoklai tongo, haini bagwi hasteni lukurokno Kokborok tokeno hamjaknani phan dumsanani kokbo kwcharkha koklamni bisingtwi. Nainaidi chini mangpilio kwtal mwnwi kothok Phakuwa tokeno twiwi tamo hwnwi khuk khengkha. Jotono dibor kaham. Puilano chini takhuk media songno belai belai no hambai ma yapharo, tamni hwnle borok chwngno oro Phakuwani film no abai khaina bagwi borok phaimani bagwi belai belai no hambai. Hwnkhe ang o film no script writer, direction je khai tongo, ang bono ringnai. Please welcome Mister Milton Debbarma. Please, stage o phainai, bo thaisa thainwi kok sana bagwi ang bono khabi lamsogo. Da Milton, phai please. Thaisa thainwi kok sabai. Please, taliya, bini bagwi. First of all, ang chini o jaga manjak phainai all media house no hambai ma yapharo. Tamni hwnkhe borok every time, anywhere borok chwngno, chwng jara jara film industry eba music industry ni samung tangwi tongnai borok chwngno borokni chubachuni bisingtwi khe chwngno kuchuk sakao, kuchuk beremo tai awai khlaiwi chini nangkukmani samungno borok khlai. So, once again, thank you very much, media house. Tini ang obono first time hai khe tak sao thawi kaisa film eba tokeno sinimung rwnani bwkhak thangwi tongo. Ani life ni obono puila direction khlainani bwkhak ang thangwi tongo. Je film ni bumung chwng jotono pal khe narwk laikha, o film ni bumung wngkha Phakuwa. Actually, o Phakuwa no sanani thangkha khe kwbangma kok logi thango. Ang nwngno sana muchungnai, o Phakuwa no naiyawi chwng Phakuwa ni matter no twi chwng clear wng glak. Hai phano ang abono twrwk twrwk kisasa description rwani chini o Phakuwa film tangwi chwng khlainani bwkhak thangwi tong, tai chwng o film ni bisingtwi khe tamo chwng nugwi man, tamo manwi man. Phaidi abo se swkang ang kisa chini o film no sabo sabo o jaga o, o film o chwng casting eba production house o production ni members tai o film no swnamnani thangtani tai sabo sabo tong, chwng aborokno chwng sininai nalainai. Ang first of all, ang puila koinai dance o phainani bagwi very talented and famous director chini Takhuk Sorat Reang. Please, Takhuk Sorat, come on the stage. Norok jotono saimano chini Takhuk Sorat. He is a very famous and very talented film director. But o Phakuwa film o bini bumung rwjakya. abo hidden matter tongo, ang abono ang announcement khlainani muchungo. Producer ni bumung bo kwrwi. Producer ni bumung no hai o. Bojani kuno ano khatai se. Kwrwi, oro producer ni bumung bo kwrwi. It's a very secret. Abono bo ang announce khlainai. Music director ni bumung tongo, no problem. Music o sabo sabo tongnai chwng abo bo saklainai. Phaidi chwng serial khe thanglaiya, chwng puilano ang takhuk Sorokno je ringmani tang sao. Ang saichung o jagao director hisabe samung tangwi mankha. Ani bumung simi rijak tongo, hai phano aboni uklogo yokma songchanai khoroksa o jagao tongo. He is the one and only chini takhuk Sorok. O film o, o movie bo takhuk Sorok bo ani partner wngwi co-director hisabe bo samung tangnai. So, come on, big hand. Ang takhuk Sorokno o film script swimani swkang, bono ang advance, bono ang samani no, bo kwbangma film no twi no thanai Tiprasa movie no twiwi bo belai khe jora aphuru khosrojak, aboni bagwi bo o script swithani ano idea to rwkha, but bo jora rwimani hai phano bo o jagao as a co-director hisabe samung tang tongo ba, ang bini bwkhao expectation tamo tongwi man, ang kisa media house o sai khwnana bagwi ang koi. Belai belai no hambai puila je o first comedy movie no je aswk profile o tibinani conception ang to Da Milton ni bini talent no age simi no bono use sajak no tola ni hoi khe tung sajak no. Phiya ba bo abono kwbangma manwi o bo kwbangma je tabukni upcoming chwrai rok kwbangma manwi o yak tangna naima hai, bo amo hai tangna muchungya. Bo kaisa kaisa o completely aro sincerely bo samung tangna thang thani bo bebak manwi o yapri riya. Phiya ba bini kaisa uansukmung change wngkha, chwng o khebo bisa eba bisani kisa swkang lockdown ni simi omo chengwi thangmani, phiya ba aboni swkango naikha hinkhe chwng kaisa chikonsa program khaikha hinkhe pura hall o chwraini simi chengwi pura nokni borok up to kaham khe thang phai mannai borok nai phaio. Hingkhe last o tabuk samani je 1-1.5 bosor swkango tamo thangkha aphuru simi only teenager eba aboni kisa saka drop ni simi se hall o phai thangkha. Hingkhe last 1 year o tamo wngkha teibo borok aboni saibo kom thangkha. Hai hinwi chwng chini talent no hui tongnani ya. Aboni borok tamono uansuk, abiyung chwng uansuk kha. Borok tamono uansuk YouTube o bui Phakuwa, amo hai characters no khe bui hamjago. Ang khe tabuk amo twi khai kha hinkhe nini je YouTube o je khainai rok kwbangma borok no borokni introduction short film hinwi rio. Phiya ba abono means ang swbaina bo muchungo tei kaisa mic khainani kok ya, phiya ba kaisa bumung no kaham khe sini nango, abo short film ya, abo short video se. Short film khang khai kaisa concept no clear khe catch khai suspense tonwi end of the day expose mani abo se short film. But chwng kwbangma video no nugo, tabuk ang mention khaina thangya kwbangma YouTubers rok no, phiya ba borok je khaimani abo short film ya, short video se. Funny kind of kwbangma moment no, kwbangma timing ni abo kaisa story o mai phio, this is short video. Hingkhe short film khe kaisa concept, kaisa suspense tonwi end of the abo ei hai se ble, this is the short film. Hingkhe amo hai no chwng difference tibina bagwi tamo ei, chwng to kwbangma bisi romwi tangwi tongo, phiya ba chwng abono development khaina bagwi chwng aswk scope maya wngkha. Hingkhe abo YouTube ni through o chwng khai mankhamu, rang aji mankhamu. Ang bo khaina muchungkha, salsa pocket o rang kwrwi kha, hingkhe YouTube o khai rang ajinani. Kwbangma YouTube khainai rok kwbangma gari paikha, camera paikha, hai se paikha. Phiya ba kaisa ani talent no aro phalwi aro kok somai borok competition o ang paino. Karon ang talent no maintain khai thang khe ang profit bo wngla. Karon YouTube o instructions rijak tongo je aro amount tongo, limited amount, aro business se investment khaina nango. Hingkhe chwng abo investment bai chwng kuno somoi kaisa film aji manya. So, chwng abono difference khaina bagwi chwng film no tangwi thangnai, film no khai thangnai, abo quality no maintain khaina bagwi. So, abo bagwi chwng Tamil Nadu bai kwbangma project, international project bo uansuk laijak tongo. Aboni bisingo short time bai je borokni tabuk kisa budget komni bisingo chwng bahai khe tamo khai man, hwnkhe borokni diversity no chwng change khainani tamo khai man, hwnkhe bo saka, ama comedy movie khai hwnkhe tamo wngno. Film ni mung khwnai bo sai mannai, comedy, kind of comedy. Phiyaba kwbangma tabuk norok media first kaisa film launch khai hwnkhe chwng o film o message tamo. Bebak film o message tongma kok buya. But oro tongnai message. Hwnkhe Da Milton script swikhani kwbangma movie o 10 years laikha. Bo ang bai tongo loge o script swikhani. So bini oro direction bagwi kuno crisis tongla. Ang hope khaio, all the best. Hwnkhe tai newcomer artist rok tabuk announce khaijak kho mo. But borok bebak ani loge bo samung tangjak. Ang hope khaio borok trailer best khainai. Thank you so much, Takhuk Shorod. Come on, bring it. Yes, bo film tai famous film chwng khoroknwini yak nangjak. Abo swngchar sio. Haiphano ang sanani lajiya. Ang puila boni assistant hisabe eba co-director hisabe chwng kuchuk khasi kam khlai lai phuru. Bo ano kaisa opportunities rwkha je, Da Milton nwng o kuchuk khasi kam film ni script no nwng freedomly nwng independently swidi. So bo ano aphuru scope rwkha je kuchuk khasi kam ni script writer hisabe. Aphuru ang saimankha je yes, kaisa script swinani thangkha khe bobo hai khe swinani nang. Abo ani next tabuk Phakua, fully ang o jaga bo near about 2 months nangkha o script no swinani. Haiphano aro bo tei kaisa kok tongkha, kisa saklainani sanani muchungjago, very, very important. O script swithani ang saichung swiya. But the conception ani no, chini je o jaga o prottekta actor tongo. Prottekta je o jaga o chini je technician rok tongo, borok o script ni khoroksa khoroksa part. Borok o script ni kaisa kaisa scene no twiwi borok ang bai share khlaiwi chwng script swio. O kubuni jaga nukjago je khoroksani bokhorok use wngo. Ang o movie ni script swnam thani overall crew, chini members rok no twi se script swi. So ang kha khaio chini oro deramung nukjagwi phano mano, siya bwswk jora twi nai hai phano a deramung o chwng kisa chwng yak kagwi mana hinwi ang kha khaio. Tei kaisa kok aswk sal romwi bisi romwi bo saichung wngjakmani je sai sakalaimani bo ano manwi bo je o jaga o samung tangwi, samung khlai thoknai hwnwi uansukmani. Yes, aboni bagwino ang bono o jaga o ma khubo yak kagwi manya. Tamni hwnkhe chini khoroknwini combination no tabuk sak jora tei samung chaya lengya kho. Phaidi chwng bwskangni bwkhak tabuk thanglaisini khe, ang tabuk Sorot no koinai, nwng kisa achugwi lela gra laikha. Hwnkhe phaidi tabuk sir. Dance o kotor tongo, norok nugwi tongo, khoroksa o jaga o se poster o nukjak tongo. Hwnkhe ang first chini o jagani je character no twi ang kisa sanai shortly. Chini o Phakua film o four characters tongo, charta character tongo, supporting role bo tongo, but mainly o jaga o charta character tongo. O charta character ni bisingo khoroksa tongo chini takhuk Manoj. So jotono phoya ba khornani wngthung. Hambai, hambai. Thank you, thank you. Aboni yagulo ang khoroksa khoroksa dance o ringnai, khoroksa khoroksa bo phainani wngthung. Aboni logi tai khoroksa number two character. Abo tongo chini takhuk Samrat. Please come on the stage. Bo wngkha o Phakuani no number two character. Number three character, takhuk Swarup. Please come on the stage. Tai khoroksa character tongo. Takhuk Abhi, please. Takhuk Abhijit, come on the stage. O khorokbrwi wngkha o movie ni the main character o charjon. Hwnkhe borokni khorokbrwi bai simi chwng chini movie mwchangya khu. O character, charta character ni bisingo tai khoroksa important character tongo. Abo swngchar gwnangwi o Hoba bai Adam swnamjakma hai. Bwrwi khoroksa nango sure. Chwng o jagao khoroksa chwng bwrwini character bo tongo. Heroine, as a heroine ni role khlainai khoroksa no. Chwng oro kwbangma narwkliya. So ang koinai Miss Preeti, please come on the stage. Phaidi, abo kwcharo phaidi. Kwcharo. Chini film ni the more main twist, chini bukhuk Preeti, bo o jagao saichung no o Phagua khorokbrwi no lead khlainai, role khlainai. So, thank you so much. Ang khoroksa khoroksa no norokno ang jora rwnai. Puila no sanai takhuk Manoj, nwng o Phagua movie o nwng o jagao nini casting o nwng manjagwi ba nono casting o nono ang role khlainani rwmani nini bobo hai expectation tongtai, nwng bobo hai khe nwng o jagao samung bwswk jora twi saktharwi manthothok eba bobo hai wngjak kha nwng o script no nugwi ba khwnawi kisa sai khwna. Belai belai khe hambai Daminto no. Ang bo bai, Daminto bai samung khaimani prai after 10 year wngkha na, kha khaio. Hingkhe ang agi bo bai puila first ang samung khaimani Kuchu Hajikam. Kuchu Hajikam bini story, bini dialogue, oro direction wngkha chini takhuk Sharat Reang. O film no kisa saibai, tabuk saibai khwnato, please, sorry. Aphuru ang uansugwi maya o Kuchu Hajikam film o je ani character, je ano presentation khlai rwkha, bahai khe acting khaina nang. Abono uansugwi no, aboni experience no twi no ang chini takhuk Daminto tei Sharat borok aswk khe ani thani ang sak sak bada mano mani hinwi tongmani ang character no Kuchu Hajikam. But bahai khe je borok ani a bisini je tamo hinai je character abo tikhlaikha, aboni villain ta. Aboni bisaswi no tini ang o Phagua movie je script, je dialogue, ang kha khaio, o Kuchu Hajikam haino bobo ani thani kaisa je character, je ang character role khainai, borok ani thani tikhlai manani ang, ani kaisa bisas tongo. Tai kha khaio o chini Phagua film chini lukurok nai belai kheno enjoy tei swrwngthai, bisas khai chini tabuk jora rogo, story no samthai tabuk ni jora rogo chini bwrwi bwsa tamo wngwi tong, kwbangma teibo tongo. Sali aswk kokrokno ani bisas tongo je o Phagua film ang success tei ang 100% rwui ang samung khainai. Belai belai hambai. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Puila no chini dara no belai khe hambai, oboni bisingtwi chini producer chini mung sasina da. Chini producer tei chini dara, chini je bini lamao chwng himwi, bini lamao himwi chini co-director chini da Sharat tei chini dara song tei chini pal song baki je actor song borok bai phaini o samungo o habaro phai yapri semani belai no tongthokjak, kha srangjak. Tei chini je phai manjaknai chini media rokno belai belai khe hambai, nokni bisingtwi chini kok tong twi eba chini khani kok rok eba chini Phagua film ni je kokthai rok film ni je abo nokni bisingtwi awai wngjaknai chini luku songni bagwi. Tabuk bai hinkhe O film norokni bagwi no. Dara ni je question khaimani twi hinkhe o film o belai no strong character no nang rwkha, uansugwi no rwkha. Je dino ang ani character no khnakha, nwng amtwi ma wngnai, amtwi wngnai, nwng amtwi se. Amtwi wngnai, amtwi wngnai, abo amtwi se, abo ang phunugwi saliya, abo norok bwskango je film release je rok phuru, aphuru norok nugwi nai mansinai. Belai kheno jotono no emosok khe naithok naithok khe chwngno character bagwi rijak kha. Belai no uanama singsa. Ang uansugwi maya ani life o ang amtwi khe kaisa yapri sena hwnwi amtwi khe kaisa acting ma khai hwnwi. Emne ang kaisa chini Phunsukh Ladakhi chini sir, Bollywood ni sir director, bo bai ang je training khaimani je film no twini, Film and Television Institute of India Pune ni chini je sir. Bini thani swrwngphuru ang ano method acting phwrwngkha. Tini khe o jaga o ang chini dara ni bisingtwi melodrama ebong method bai khe mix up khai chwngno yapri sena bagwi phwrwngkha. Ebong chwng obo nokni bwskango kaham kheno presentation khainai norok nugwi belai kheno tongthokjaknai. Aswkno dara. Thank you. Phaidi chwng tei kaisa. Tabuk Sonu, nini no tabuk saliya. He's a very peculiar character, o movie ni. Abo tabuk saliya, nasinglai tonglaidi chwng. Abono nuk kisa secrecy ma tongnai. Very peculiar character o movie ni. Takhuk Sonu, nwng script o bwswk jora twi hapkha eba o script no play khlainani bagwi nini preparation eba tai nini expectation bahai, nini character bai chini audience rok no nwng bwswk jora twi nwng catch up ma bono message rwi mano nwng kisa sai khna, please. Hambai puila to jotono je media phai manjak phai media rokno hambai belai belai khe tei hambai sana muchungo je David to dara rokno tei Dasarath khe tei je phai kan bai sok dara sokno hambai sana muchungo. Dara songno kwbangma kok saka, haiphano kaisa kok sana muchungo je aswk je samung khai, bisi to samung ma khaiya kok, but dara song o film ni bagwi, o character ni bagwi ano choose khai thangkha, abo khe belai belai kheno hambai. Hinkhe film ni script khwnamani pore belai kheno ang uanakha. Comedy to khaio ang kisa kisa, but oro khe teibo swrwngthai manwi tongo ba mankha. Hinkhe khalogwi kisa naising tongdi, nokni bagwi no film swnam tongjago. Hinkhe script rok belai kheno dangerous. Abo kisa ma naising lainai, nokni bagwi ready khai tongo abo. Kisa khalogwi naising tongbaidi. Hambai. Thank you. Paithak chini o khorok bwrwi no lead khlai tongnai. Very, very important character bo. Tamni hwnkhe o jaga o Phakua khorok bwrwi no se bo saichung lead khlai hwnkhe bo hai role khlai tongo o jaga o. Very, tamo nai bono, very strange. Ko phaidi chwng chini heroine Miss Priti ni khuktwi bo chwng khwnalai phiyano. Miss Priti, nono je o khorok bwrwi no control khlainani bagwi nono je role rijak kha, o script o nwng nono jebhabe yaphari rijak kha, nwng obono nini acting ni bisingtwi, nini play, acting play khlaimani bisingtwi nwng audience no bwswk jora twi nwng yapharwi manai nwng ba eba obo nini role kaisa message wngwi thangwi nai bwswk jora twi expectation khlai kisa khwnai sai khwnai kha, please. Puilano jotono, joto media tei ani tangsong palrokno dibor kaham. Tei tamo sanai ani bisingo tamo nukha, tangwi je chini tabuk Da Milton ano omo hai opportunity rwkha, ang saimaya, phiyaba belai belai kheno hambai. Ani bagwi khe mo belai no challenging. Mui borok bai mai chai tongmani tongo, ano idli dosa chadi hwnma hai wng tongkha. Hinkhe tei aboni logi ang jephuru class 8 o porio, first time Da Manoj ni music video album nugo ang. Imagine khaimaya tini ang bai baksa amtwi khe samung khainai hinwi. Ani amswk amo hai khe quality tongo hwnwi bo ang saimaya. But ang try khainai, ang jeswk mansak ani rwnani, ani samungno phunuknai. Belai no ang khatungjak, tabuk chini Da Sorot bai bo ang tabuk ek loge khe samung ma khainai hinwi ang uansugwi phano maya. Hani bagwi belai no, tam sanai amo tongthokjak belai kheno. Phiya ba saini ani samungni bisingtwi ang bwswk borokno teibo kha tongthok rwi mano. Belai belai kheno hambai. Thank you so much, Priti no. Very good question. Abono ang saliya do. Ani logini borok tongo. Ang takhuk Sorotno sasinai, abono bo kisa subrugwi sa. Hambai belai khe. Chwng kwbangma movie je last time thangsi samani repeat, amo hai kisa touching khainai, but repeat ya. Abono twi sanani kaisa matters wngkha thaising ang samani je viewers bomono twi wngkha. Hinkhe tabuk abo je target je last time mane viewers borok phainai 100%. Hinkhe aboni loge tabuk teisa jora manlainai borok, tamo hwnle election joto ribaikha. Election bagwi chini oro khe artist rokno aswk respect riya public rok. Ang sorkari chakri khaiyawi tabuk jora twi 23 years plus wngkha, 25 kanai kha, je online samung tangmani, 97 three plus no. But professional phaimani teisa ulo. Ano tabuk porjonto nwng tamo khai, o bo department khai swngjago. Bokhorok ma tubu, a department da chari ano, naki ang ani talent no ang tangwi da mansa. Kaisa kok. Hingke bahai khe thwngwi tong, bini don sompot, ang sompot chai phano, aro bo huk hokna chai phan tongma nang le. So, abono kunu kiri thai kwrwi. Market omo hai kheno swnamnai. So, abo 5 years phainai thangnai abono ta kiri di. Chwng chini phan, chwng bwswk jora tei tong, tangwi thangnai, phainai thangnai abono chwng matters khaiya. So, tabuk o film teisa market no chwng pick up romnani je tei next 5 years wngya. Election phaikhe teisa disturb khainai chini entertainment no abo 100% sure. Tamole abo election hoito ba kwcharo teisa ADC election tongma phuru disturb nai. Chwng obono rwthani se nobar watwi buphuru phainai phaiya chwng tabuk scan khai phaiya diba? Nobar ni jora nobar phaio, satung jora satung phaio, watwi jora watwi phaio. Amo hai khe scan khe chwng chini market no ma khainai. Chwng Kumbhakarna hai se ma wngnai chini artist rok, ang khe bujimani. 6 din thuo, 6 din, 6 mas thuo, 6 mas bachao, omo hai. Chwng thui tongnai income khai achugwi prak khlai. Jokhon chini jora sokphai phuru chwng samung tangnai, chwng a jora o chwng jesa phano chini movie launch khaiwi, chwng aro no kisa misa je chini audience rok chwngno hamjakma swk chwngno chubachu rwthung abo. Kha khaino chwng chini yapri-no usluya, tabuk jora twi aswk lai phaikha, wngkok kiphil naikha hinkhe, kamio thangkha hinkhe. Phakuwa to nwng mano man sinai no. Karon Phakuwa no lead direction rwna thangkhe niji bo Phakuwa ma wngnai. He is a part of Phakuwa no tabuk. Ang bo Phakuwa, but ang tei kaisa oboni answer rwnani muchungmani je chwng o rang no chwng kiphilwi tubui da manno na? Obo very important question. Chwng last year o 2022 bo takhuk Sorotni yak bai swnamjak chaita cinema chwng nukha. Three, sorry, tinta. Tai duita kubuni director khlaikha. O last year ni je movie release wngmani experience no nugwi ang kisa tabuk saklaina muchung media house no. Abo Phakuwa khe sanai. Abo wngkha chwng tabuk sak jora chini movie release wngmani ba film chengjakmani simi paithak jora. Rang kaya wngmani uklogo kaisa se reason. Abo wngkha media house ni chubachu naya wngma bagwi. Norok media house tumung chwngno chubachu rwui tongo hwnkha khe, ang kha khaio, last je torta cinema wngmani, A cinema jotono thumwi rogwi o Phakuwa film bo record khlainai. Only on norok chuba khaikhe. So ang koinai, o film no media ni bising twi khe chwng bwswk jora twi chwng o film no awai khlaima tai norokni chubachu chwng naima. Even norok bo chwngno ma chubanai. Norok chubaya khe chwng Bollywood industry nugwi tongo, Hollywood industry nugwi tongo. Twrwng media house jodi kuno film industry no jodi chubaya hwnkhe bo kuno industry kabui maya. Aboni bagwi ang norokni thani koimung narwknai. Ani o kwcharmung Tripura rajyo o teibo kwbangma media house tongo, borokni thani bo thang sogwi thung. Chwng chini o Phakuwa film bisingtwi kaisa kwtal kaisa film ni revolution ba tubui man chwng aborokno chwng chaitok lainai. Chwng takthamrok mannai. Including theme song. Theme song kaisa tongnai, tangsa tongnai, aboni logi logi chwng tai romantic song tangsa tongnai. Tai tangnwi tongnai romantic song. Romantic song bo hwnkhe saborok nukjakno? Aroni bisingo, soijonani bisingo. Romantic de, romantic to obo jara jara o jaga o je character tongo, character no twi no khlaijak ani. Mane joto de nukjaknai ar jaga o je soijona tongnai. Main role hinwi sabo tong, sabo tong. Nukjaknai. O jaga o puila no sajak, oro chaijon no main role. Hwnkhe chaijon no tongnai. Nai je chwng o film khlaimani abo target ni bisingo chwng release khlai manthung hwnwi chwng surinai. Tai khaibo mannai abo to chaitogwi no tongo. Hinkhe o film o je thaising songmani je Krishnanagar ni matter tangwi oro khaijak, abo tai kaisa sawano. Answer le bebak ribaijak se chwng, but aro chwng yang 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 kisa chwngno bagwi joto abono catching one point bai khaimaya tongo, abo khe hai se budget bwswk wng swngo. Hwnkhe chwng Shillong thango, America thango, ekoi no thango, camera ni rate, editing ni rate, nini singer artist ni rate same no tongnai, but distance jeswk chalo, aswk no nini gari chakka gurinai, gari chakka gurinani bagwi khe petrol nango. A petrol no save khenai chwng previous je movie je disaster hwnmano, jodi flop ya bo disaster, good movie mano but disaster wngkha. A disaster rokno recover khainani hinkhe minimum je requirement phaio, abo khlai double invest khainai, but abo jesa thakhe phaio, a budget no chwng tangnai. Aboni bagwi se reason, aboni amount no sana muchungya. So, phaima no phaima bagwi belai jotono belai belai khe hambai. Age o kaisa media tongo, tabuk kwbangma media wngkha. Obo no chini, omo hai kheno chini ayu bangma baksa bini media bo teibo chini pirsajakthung. Kok, chini kok pirsajagwi tongo, a kok bai no chini sinimung bangkugo. So, norok chwngno wish khe, chwng norokno wish khenai, joto milele samung tangnai, joto no hambai yapharwi orono o chini launch khaimani, je movie khaina thangmani, je joto film sign khaikha aro conclusion de. Hambai. Thank you.